Къарча-Черкес Республикала адгара зму культура нхагӏвы Быджь Амир Адамгьари йпа йхъатачӏв гӏарбара Черкесск асурат галерея апны йакӏвшатӏ. Ауи июнь ацба дыззынадзаз аныбыжь пшдза йхъыцӏыз асквш 60 йазынархата йадыргалтӏ. Агӏарбара йгӏадгылтӏ хӏреспублика культурала министерства агӏащтийгӏвчва, ажвлара, Амир йыршӏыйара абзибагӏвчва, йынбжьагӏвчва йцриква датшагьи щардагӏвы. Заманкӏла асурат галерея аблынква зтемала, знархарала, зшвыгаквала йапшым асуратквала йырчвхатӏ, акӏьарышвтаквагьи амшӏы, агӏва, айха йгӏалху апкъгӏва напӏлачпараква йдрыпшдзатӏ. Агӏарбара асасчва джьащахъвара зрымата йгӏакӏвзыршауа аршӏыйара дуней ду дырхъвыхуан. Ачкӏвын Быджь Амир ззырхӏвауа щарда цӏуата дыздыритӏ. Спынгьи дапхьатӏ, дасрыпхьатӏ. Швабыжта йсгвапхатӏ йахьчӏва ари сангӏаднагалыз. Ачкӏвын швабыжта днархъата, дазычпата, ауи апшу йнашхлагьи, йгвылагьи, йнапӏылагьи, йнапӏы йгӏацӏцӏуа зымгӏва пхара пшдзарапӏ йгӏацӏцӏуа зымгӏва. Йахьчӏва араъа йгӏаддырбаквауа йкӏыдкву асуратква рпны йану зымгӏва йара йнапӏыла йчпаз, зджьара дампшуа йгӏахъйымгӏвылауата йхъагвгва ацӏа йгӏатихуа ауи апшта йшаъу. Уызпшлакӏгьи угвы щтӏнахитӏ, уаргвыргъьитӏ. Абаза хӏуагӏа ауи апшта чкӏвынкӏ дгӏахӏылцӏтӏ хӏвата ужвыгьи швабыжта дчкӏвынпӏ, йалахӏ, сквш щарда ужвыгьи хайыла аршӏыйара дацрахӏвата дырбзаза. Атеатр дацрахӏвапӏ, анапӏылачпара дацрахӏвапӏ, суратчпара дацрахӏвапӏ, графика дацрахӏвапӏ. Йчпауа зымгӏва, шпаухӏвуш, къдзыра рыцӏата, псы рыцӏата ауи апш йшаъу, угвы щтӏнахуа, ужвыгьи йатасхӏвахитӏта. Хӏуагӏахъа рпны ауи апшта йгьщардагӏвым аршӏыйара тшацрахӏвата ауи апшта, йара ауи амкӏва абзазащагьи йацйырцауата йбзазауа, ауи апшта йаъаз зыхьызква хӏхӏвуш Мыртаза Нурали, ауи амщтахь Бзасаж Марат, агьиква ауаса заджв, гӏвыджь, хгӏвы, пщгӏвы ауаса йгӏаупхьадзауамца. Агвыз Виталий асуратгӏвыра апны швапха зырхӏаз дгӏвыджвгӏвыспӏ, дарыпхьагӏвпӏ. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ Быджь Амир йыршӏыйара йшцӏолу, акъару шдуу. Йынхараква магӏныта йыруацӏу абазаква йырхъазымкӏва йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз ауагӏа йгӏаргвынгӏвуашта йшаъу. Зымгӏва йапшуа, дызлачважвауа абызшва акӏвымкӏва йгӏайгвынгӏвуа шӏус йадгыллакӏгьи, дурышызтынгьи, дкъарчазтынгьи, днагӏвайызтынгьи йгӏаргвынгӏвуата ауи апш рзычпауа мачӏ-сачӏпӏ. Швабыжта йсгвапхатӏ йахьчӏва рахӏа дызгалыз, ари абаза турыхква рпны, аршӏыйара турых апны йгӏалахарныс стахъыпӏ швабыжта. Йадгалата, йпшдзата, йнархъата апш йшчпу. Швабыжта йсгвапхатӏ асабиква йырзынархата атурыхква рыхъаз йчпаз асуратква, агӏвыраква, графика апны швабыжта дмчыпӏ. Ауи амщтахь йгьалихуам ари акыт дбзазауата, дацӏахӏвата, уандыр даквчӏвата дынхума, агӏвычӏвгӏвыс дыззынархалакӏгьи хӏа хӏтшква, хӏа хӏуагӏахъа йшбзазауа, апсарата йырбауа, гвыргъьарата йырбауа, пшдзарата йрыму, йырцрахӏву, ахӏвыразтынгьи, театрзтынгьи, тацанадылразтынгьи зхӏваз йынахьата ачгӏвыча афаша уалагата абзазаща ауацӏа унагӏва шаъу йадгалакву зымгӏва ауат гӏайырбауата ауи апш йадгалыз ари агӏарбара йахьчӏва швабыжта йсгвапхатӏ. Йстахъыпӏ тӏакӏв йаъазларныс араъа ауагӏа йрылахӏхӏвуштӏ, йдхӏырбуштӏ, асабиква гӏагӏдуаштӏ. Са сгӏанхауа Къарча къала астудентква, Аллахӏ йхӏвузтын, джьара йсмыркъвахуата сара йрасхӏвпӏта, сессия шалугьи йгӏакъвыздузтынгьи гӏаздуаштӏ. Йахьчӏва аколледжгьи араъа щардагӏвы хӏа хӏтшква апхьитӏ, аколледж Даур Абаза хӏва апны, ауаъагьи расхӏвхьатӏ, йахьчӏва йгӏайныс ауаштӏ, йыргвапхарныс ауаштӏ. Ауи акӏвпӏ йшаъу, швабыжта сейхӏвхӏвитӏ, сейгвыргъьитӏ, йалахӏ хӏапхъахьыла ужвыгьи щарда ари йапш чкӏвын щарда хӏлачпитӏ. Йаргьи йымщтахь йгӏайуа асаби йымазтынгьи ашӏыйара надырдзарагӏатӏ, йзыбжьауа асабиква дрыдынхалитӏ, йыздыритӏ, кружокгьи дрычпитӏ ашколква рпны дцауа йрыпхьауа, йыхьыз зхӏвауа зымгӏвагьи пшдзарамкӏва йгьйырхӏвум. Йнархъата йчпауа, цӏыхъвамата, хъамата ауи апш йчпауа. Ауи акӏвпӏ йахьчӏва йсхӏвуш. Швабыжта сайгвыргъьитӏ. Йсгвапхатӏ. Къарча-Черкес Республика культурала министр йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ Быджь Амир йыршӏыйара хъата щардала йшалу, ауи апш зылшауа шмачӏгӏу. Мне кажется, что Амир Адамгереевич как раз подтверждение того тезиса, что талантливый человек талантлив во всём. Быджь Амир Адамгьари йпа, сара йшызбауала, ршӏыйара злу агӏвычӏвгӏвыс анархараква зымгӏва дырзычпахитӏ хӏва йырхӏвалауа гӏазырцӏабыргуа йакӏвпӏ. Йауа ухӏварыквын, Амир нархара щарда рпны дахӏврала тшгӏайырбатӏ. Гӏвычӏвгӏвысыпхьадза ауи апш гьйылшум. Ащардала агӏвычӏвгӏвыс ршӏыйара мгӏвакӏ дтагылитӏта, ауыла тшауацӏихитӏ. Араъа йшыгӏбауала, атеатргьи, асуратгӏврагьи, анапӏлачпарагьи, агӏврагьи зымгӏва ацыпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи хӏреспублика апны йхъмаштылгахаз проект щарда йнапӏылапӏ. Хӏреспублика апны ауаса хъата щардала тшгӏазырбаз асуратгӏвгӏвчва мачӏыпӏ. Амир ауи ахӏатырла сразыра ажваква йзынасырхитӏ. Нашего уважаемого юбиляра. Ашвыгазигӏваква раквтшчара, ахъвыцра цӏолаква, афилософия джьащахъва – арат ракӏвпӏ Быджь Амир йынхараква йыртубгӏауа. Йаъапӏ араъа апортретква, апсабара пшдзара гӏазтыкӏгӏауа суратква, аграфика нархара зылкӏгӏаракву, датшагьи щарда. Ари апш дыршӏыйагӏвхара ахӏатырла агӏвычӏвгӏвыс атшыбжьара гӏвацаква йызхъушта йгьаъамзапӏ. Ауи аталант агӏвычӏвгӏвыс йща йалазлара атахъызапӏ. Амир йыхъаз йсхӏвуш ауи акӏвпӏ. Хатӏкӏ злу агӏвычӏвгӏвыс йара ауаса дангӏадрирагьи йылапӏ. Амир йаба йанакӏвызлакӏгьи дымшӏычпан, тдзаквцӏагӏвын, йнапӏы хьгӏацӏкӏуан. Зны Амир йаба йгӏвыта швъабыгъькӏ збатӏ. Йаба йан йылзигӏван, йчкӏвындзата, ну, йабагагӏвацата. Ауи почерк анылта, ауи хатӏ, ауи гӏвыща шпшдзаз, вот дуней съадзаквуз ауи сашӏпситӏ, сгьаквшвум. Йаба акӏвын дшаъаз. Йан абиблиотека дынхун, атеатргьи дцун, акъвабызгьи дасуан, архъаквагьи дцун, абиблиотекарьква акӏвын дшаъаз. Йангьи ауи акӏвын. Щта йаргьи ауи акӏвпӏ дшцаз. Дхвыцта гӏвба-хпа сквшы дыртата хӏпны дгӏалгтӏ йан. Ари араса джьаджьмакъвырата, ари дчважвума схӏван, бйачважвастӏ лхӏватӏ. Ну, щта йшаъу къвакъвадза йпахь счӏван, уыхьыз ачӏвыйа, уаба йыхьыз ачӏвыйа, утдза ахьыз ачӏвыйа зымгӏва йхӏвитӏ, дгӏван дгӏаспшитӏ. Датша закӏгьи гьбхӏвума йхӏван. Датша ачӏвыйа удыруа схӏван. Гидроэлектростанция йхӏватӏ. Ва, Водика. Ари магӏныйа схӏван, ауи йахӏбачва драгӏачӏвитӏ лхӏватӏ, абарауатква йдырхӏвауа дрыбжьитӏ лхӏватӏ. Амир дсуратчпагӏв даъамкӏвагьи йгӏвыраква йгӏанымшаз гвыбзыгъапӏ, йбызшва пшдзапӏ, цкьапӏ, абаза цкьата дгӏвитӏ. Анджьакьква дара чважваща рымапӏ, ауыгьи гӏалайцӏитӏта, йбайата, йпшдзата дчважвитӏ. Ауи йгӏвыраква, йпьесаква, йара дрежиссерпӏ, йара дактерпӏ, йара зымгӏвагьи дазычпахьта. Ауи хатӏкӏ злу зымгӏвалагьи йылапӏ. Йшвапхапӏ хӏАмир йакӏвпӏ. Ауи дамайчуата ауи апкъыгӏваквагьи йчпитӏ, уадыргӏвана айхагьи дадынхалитӏ, дамшгьи дадынхалитӏ, акварельлагьи дгӏвитӏ, живописьлагьи дгӏвитӏ. Адуней дазычпа атыдзква пшдзата йшичпауа хвгӏантӏ. Ауи йапхъахауата пхӏвыс дангӏайх рымхӏара саннашыл, аблин пейзажкӏ аманта ауи апещ уаннашылра, арса атенгьыз атшпы унейуазшва, ауаса суратта йчпан. Ауи акӏвпӏ. Дыззычпам гьаъам хӏаща. Къарча-Черкес ауагӏа айззара акомитет аунашвачпагӏв Быджь Исмель дангӏачважвуз Быджь Амир тшизынайырхауата йхӏватӏ: Уынхараква райхӏара збахьазшва йызбун, ауаса ари агӏарбара йснардырыз закӏыпӏ. Уара аршӏыйара пкъыгӏваква, асуратква ауи аъара щардата, ласыта йгӏануршитӏта, хӏара хӏапшырныс, йгӏбарныс хӏгьахадзум. Абаза уагӏахъа рахӏбачва радкӏылара рыхьызла Быджь Амир аразыра швъа йквнадыргатӏ. Аубакь Мухӏадин йгӏаликӏгӏатӏ ари атшын багъьата йшйылайхӏваз аршӏыйара агӏвычӏвгӏвыс йылата дшгӏадзынгылуа. Даур Аслан йыхьыз зхъу акультури азъазари рколледж анапӏлачпараква рхъвшара аунашвачпагӏв Лабхъва Эмма хъвыцракӏ хӏгватра азыналырхатӏ. Амир асабиква дрыдынхалитӏ. Ауи йдыруа, йгӏадзынгылуа абынпараква азибжьарныс анйылшауа ауи бзидздзапӏ, лхӏватӏ ауи. Больше всего хочу сказать, много хорошего сказали, поздравления всевозможные. Но я лично хочу ему сказать спасибо за того, что он нам подготовил ученика. Ахӏвахӏвраква щардата йбыжьгахьатӏ, ауаса сара хъадата йгӏалскӏгӏара стахъу ари акӏвпӏ. Амир бзидздзата асаби дибжьатӏ. Ауи хӏпны йхпахауа акурс дапхьитӏ. Хӏапхъа йдиплом нхара ангӏайырбауа Быджь Амир дгӏазшӏыстуаштӏ. Йбарагӏатӏ ауи йкӏайпсаз ацыра атшыгӏвра пшдзата йшгӏайыз. Сызлачважвауа Шинкӏауа Рамазан йакӏвпӏ. Ауи йапхъала Къадыжвыргӏа айщчва апхьатӏ. Абаза район апны ахӏауа гвахъваракӏ алата гӏацӏцӏуаштӏ. Ауыла йауата хӏпны йапхьауа астудентква зымгӏва йазычпата, йанакӏвызлакӏгьи адахӏвраква рымата йаъапӏ. Ауи акӏвпӏта уахьчӏва сара асабиква айбжьауа ахъазла швабыж сшизыразу йасхӏвра стахъыпӏ. Хотела сегодня тоже выскажу спасибо. Это важно, когда мастер передаёт своё умение детям. Быджь Амир йыршӏыйара хъата щардала йалапӏ. Уыззымхъвыцуаш уыс щарда йсуратква йнапӏлачпараква рпны йгӏайрахитӏ. Зтемала, зчпащала йапшым анхараква зымгӏва йацзакӏызчӏвуа ахац рылситӏ. Ауи ахац абазаква хӏтурых акӏвпӏ. Аршӏыйагӏв дыздынхаллакӏгьи йуагӏахъа ртурых ахчара, агӏащаквыргылхра мурад хъадата йпахь йыргылитӏ. Швабыжта хӏхъы йыладухитӏ Амир кытлагьи абаза уагӏахъалагьи. Рыцӏа йгӏалскӏгӏарныс йстахъу хӏкыт апны йтагылу Кавказ айсра йакӏвшаз апамятник. Ауи йанхӏчпуз асхъан эскизквалагьи дгӏахӏцхърагӏатӏ. Ахӏахъв йкӏыдхӏцӏакваз асуратква хӏзанйаргӏалтӏ. Ауи швабыжта ацӏыхъва дтагылан, аистория, акультура уысла йапщыланта швабыжта йгвы йыхьуата дадынхалтӏ, дадгӏапсалтӏ. Ауи йыхьыз схӏварныс стахъыпӏ, хӏглавата йынхазгьи Фуат Темботович Джантемировгьи, ауат агӏвыджь швабыжта йадынхалтӏ ауи ауыс. Ауи акыт апны йгӏатахъушта, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏапхъала йаъу йгӏайуаш апоколенияквагьи йырбуштӏ. Ауи йгӏатахъушта йаъапӏта ауи рыцӏа йгӏалскӏгӏарныс йстахъыпӏ. Ахьаратла йчпауа зымгӏва йыжвбитӏ, йыгӏбитӏ, швабыжта хӏгвы гӏащтӏнахитӏ, хӏкультура рыпшдзитӏ, хӏуагӏахъа йарыпшдзитӏ. Уажвгӏандзарагьи йгӏайырбушта щарда выставкагьи йзычпушын, ауаъа йхьчӏыжьбауа йгьахъазым йыму, рыцӏа йара йгвы гӏащтӏнахквауа аработаква йгӏалихта выставлять йчпаз уахьчӏва, ауаса ауат ракӏвымкӏвагьи щарда йымапӏ. Уша Замрат Йынджьыгьчкӏвын ажвлара рыхьызла Агрба Зауыр йчпаз алабаш йгьи Джьыджьу Рустам йнапӏы йгӏацӏцӏыз абаза хӏвыспа согӏата йитӏ. Аршӏыйагӏв йынхараква ауагӏа йырбара атахъыпӏ, ауи швабыж магӏын ду амапӏ. Асуратчпа дута йгӏауахваква, асаби дйапшпӏ. Йгвы хътӏыпӏ, йгвы ауагӏа йырзынайырхитӏ. Ауи йгвы абауаса йтшангӏахънатӏра асхъан йгвы ауаса швабыжта ймайрахитӏ. Ауи ахӏатырла са йгьсхъазым, схъа гьакӏвым сызквчважвауа. Ауи апшта йаъу зымгӏва ауи агӏвычӏвгӏвы йаланакӏитӏ, дзачӏвызлакӏгьи аршӏыйара йалу зымгӏва ауи йаланакӏитӏта, ачӏвачӏв хӏизсакъхауа, хӏгвква агвбакъв хӏмырпауата, хӏацӏагылуата, аджваджв бжьагашва ажва йахӏхӏвта дхӏрытаразуата, хӏацгвыргъьауата, тшацхӏщтӏыхӏхуата, нахьани уагӏахъаква рапшта хӏгӏархьымшвауата, рапхъа хӏамгылыргьи хӏгӏархьымшвауата, абауаса хӏшвырхъауата йалахӏщарда хӏацырбзаза. Сквш 40 зыуру ршӏыйара мгӏва гӏарбапӏ араъа. Агӏарбара гӏахътӏраурала Быджь Амир йыршӏыйара хъатаква зымгӏва йгӏарыквчважватӏ. Мачӏ-сачӏпӏ ауи аъара анархара щарда гӏаздахӏвуа. Амир дсуратыгӏвгӏвыпӏ, дыгӏвгӏвыпӏ, дактерпӏ, дрежиссерпӏ, датшагьи. Афилология наукаква рдоктор Чкӏала Пётр йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ йджьайщаз агӏаншара. Акъальам гӏащтӏызхуа зымгӏвагьи сатырквакӏ, уыса хвыцквакӏ ргӏвуа йгӏаджвыквлитӏ, уадыргӏван акӏвпӏ пкъы зцӏу гӏвыракӏ ргӏвырныс анрылшауа. Амир агӏвра тшаназынайырха йгьахъаз сатыр хвыцым йапхъахуз швырхъата йатипыз. Книга абгакӏ зынла йкъальам йгӏахъыцӏтӏ. Ари ашвапха йапшта агӏарбара аурала асасчва йджьырщушыз щардан. Уахьчӏва йызбаз зымгӏва джьасщатӏ. Амир сквш 25 цӏуашта здыруищтара, ауаса сурат шигӏваз здыруан, атеатр шгӏахъвмаруаз здыруан. Уадыргӏвана йара йгӏвуа адрама гӏвыраква уацӏыхъван йгьи дарежиссерхауата ширгылуаз здыруан, ауаса арат йахьчӏва йгӏбаз асурат чпараква ахзалкӏ йрызнахатӏ. Араъа аживописьгьи апсабара чвгьата пшдзата йгӏарбапӏ, йыршӏыйара апны апортретква щардапӏ. Ну, рыуа йгӏашӏупхьадзушйа, швабыжта йсгвапхатӏ. Ауи йапхъахауата агазет «Чкӏвынчӏвата», сквш 35 хӏадгьыртамзарызтӏ, данай йуысакви ахӏвахракӏ йнайгын, ауысаква са сгьрыдымхалтӏ, ахӏвахра, адынхалра дукӏ ауаъа закӏгьи гьазысымхатӏ, ну, ауаъа мечкӏ арса. Ауаъа йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзаз ари агӏвычӏвгӏвыс дызхадзадзаз швабыж йджьаумщушта йгьаъам. Араъа Чкӏала Пётр йшгӏаликӏгӏаз апшта акыт дабзазагӏвпӏ ауи. Аунагӏва уысквагьи рхъйитӏ, уатрагьи рхарджьитӏ, саби гӏзитӏ. Ауи йахъазымкӏва уахьчӏва хӏызквшахӏатхаз агӏарбара швабыжта ухъа зладухуш, йаъугалакӏгьи угӏазмырпхащуш уысбара йахьчӏва йакӏвшаз араъа апны. Джьардис Асйат Амир йыршӏыйара хъата щардала йшалу йаквшахӏатта аунашва гӏалрахатӏ адраматургия. Амир датшагьи хъатакӏла йыршӏыйара тшахънатӏытӏ. Араъа щарда мцӏуата Мыхц Кьарим йсквш 75 андыртлакӏвуз асхъан ауи апшгӏвчва ргватра ззынайырхаз ймоноспектакль. Это театр одного актёра, урышвла йухӏвушызтын. Ауи швабыжта йара Кьарим йыршӏыйара йацъарата, гӏаншарата, явлениета, урышвла йсхӏвапӏта, йупхьадзауаштӏ. Йауахӏварыквын, ари Лагъь Кавказ апны ауи апш зджьарагьи са йаъата йгьсыздырам. Акъральла йхӏымапӏ ауи апш актерква: Михаил Казаков, швабыжта уыса щарда збарла йдыруан. Уадыргӏвана Филатов, ауи амщтахь Крючкова Светлана, Алла Демидова, Смоктуновский йбжьы пшдзала Пушкин йгӏвраква, ауасамца. Ауаса абауи Амир апшгӏвчва рпахь уангылра йызцӏакӏырайа? Акамерагьи ангӏаушӏадырпхара йудыруа зымгӏва уыхьыз ухъаштылхра закӏы гьазхӏвам. Агауаса асгьи Амир йара йыргылын ауи йапщылата сюжетла ауат ауысаква зымгӏва араса йапщылата ауи азал йыгӏвназ заджвгьи йгваламсра дгьгӏаннамыжьтӏ. Швабыжта йсгвапхатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи Амир асабиква дрыдынхалитӏ, сурат чпара йазыбжьитӏ. Ауыгьи магӏны ду амата йспхьадзитӏ абазаква хӏыжвлара апны. Йстахъыпӏ ауи апшдзара ззыбуш, ауи апш ужвыгьи абанпара, хӏабанпара йахъазымкӏва йхӏыщтагӏайуа абанпараквагьи йгӏарыцӏагылырныс. Сара йшазызбауала, Амир йыршӏыйара, ну, йщардамызтынгьи, рыцӏа йуызгӏащтӏыхта йауаш акытквала йакӏвпӏ йугумца, асабиква ахьауыргӏвазара атахъызшва збитӏ са, йдурбара атахъыпӏ. Йа заджв дашӏпшыпӏ, йа закӏ атица. Йсгвапапӏ швабыжта ауи апш гӏаншара уахьчӏва хӏыжвлара апны йъану. Йара йджьаумщушта йгьаъам. Тольыстан гӏвара ангӏанйырша йгӏвуашыз дгӏаншатӏ. Ауи амщтахь алитература тшауацӏнахтӏ, ауи амщтахь ауысагӏвчва, ауи амщтахь алитература цӏбацӏбагӏвчва. Ауасамца йхӏыдзитӏ хӏхӏвумца, мамо, йцӏыхъвахауа асквш 60 руацӏала ЮНЕСКО ргӏарбараквала абазаква адуней йыквцӏхуаштӏ хӏва йанакӏвызлакӏгьи йырхӏвитӏ. Сара йшазызбауала, абазаква ужвыгьи хӏыквызлуштӏ адуней, ари йапшу аршӏыйагӏвчва йыршӏыйара хъата щардала тшгӏауацӏнахын, ари апш аршӏыйагӏвчва адзхӏыму ужвыгьи абазаква адуней хӏыквызлуштӏ. Са йстахъыпӏ ауаса. Агӏарбара йгӏауацӏанакӏыз анхараква рчпащалагьи ртемалагьи йгьапшым. Аршӏыйагӏв ауат зымгӏва йызлъапӏапӏ, йзаргванпӏ. Ауаса йынхараква магӏныта йруацӏу дызкӏылыз, йхъвыцра хъада йгӏарбагахаз анхара агӏарбара аквтагыларта азалхын. Арат зымшыкӏлагьи гӏанымшатӏ, йшыжвбалу апшта, азджьакӏ сапхьата сангӏалга сахӏат йызгӏвытӏ, уацӏыхъван заманкӏ ахъыцӏтӏ, апхьарта сынхуз асабиква нызбжьуз датша зджьакӏы згӏвытӏ. Ужвы йцӏыхъвахауа азамангьи йхпахаквауа згӏвытӏ. Ауат зымгӏва адскӏылхын, ауи апхьарта сгӏалгангьи ари хӏыщтахь йкӏыду атриптих ауи щтара схъа йтапӏ. Ауи зара 40 хъыцӏхьатӏ сквшыта ауи щтара. Абар уахьчӏва ауи гӏастахӏвын квайбырта сейгвыргъьитӏ. Ауи гӏасчпаз ари тынхата скыт акӏвызтынгьи, суагӏахъара акӏвызтынгьи хӏсабиква злаубжьуш хачӏвыта йызбитӏ ауи. Аршӏыйагӏв йчпауа ауагӏа йаннарахвра, йаныргвапхара рыцӏагьи щарда дынхарныс дазгӏашыгъхитӏ. Быджь Амир йынцӏра шабгу дынхитӏ, йуагӏа дрызынхитӏ. Ауи йыхъазлагьи хӏыжвлара рыхъазлагьи ари агӏарбара хвы зму гӏаншарапӏ. Агӏвычӏвгӏвыс адуней даныквцӏара асхъан дыззыкву йсмагӏныйа, сызшӏысйа, сызгӏадрийыз, йхъатачӏв уысгӏваца ахъазгьи акӏвым, ауагӏахъа дызлугьи, йтгӏачва дызлугьи, ауат зымгӏва дазхъвыцитӏ. Ари ачӏва аскӏьыщтарагьи ауи схъа йтапӏ. Дзачӏвызлакӏгьи йхъа уыс апны хъачӏви йырхъитӏ. Йсчпауа ачӏвыйа, йзысчпауа ачӏвыйа. Йапхъахауата схъа ахъаз акӏвпӏ йызсыргылхуа ахъачӏвква. Ауи хъачӏви йсчпауа суагӏахъа йрызцауата, ауи сабапкӏ гӏалцӏуата, хӏсабиква хӏзалабжьауата, ауат мгӏва тараз йтахӏыргылуата, мгӏва рейш йтахӏыргылуата, ртурых рдыруата, рдин рдыруата, рцӏасква рдыруата, рыбызшва рдыруата йазнабжьарныс ауи акӏвпӏ хъачӏвата йсыргылуа йанакӏвызлакӏгьи. Быджь Амир йгӏвыз асуратква аршӏыйагӏв йхӏаль, йпахь мурадта йыргылуа, йбзазара зларчву ауысква йыргӏарбагапӏ. Ауат йапшым анархараква, атехникаква ралачпарала адуней йгӏаквлитӏ. Йа абара асуратква, аграфика нхараква, анаплачпараква, датшагьи жанр щарда йыргӏарбагу апкъгӏваква. Ауат зымгӏва аъачӏвагӏагӏв йынхаща алкӏгӏараква рылархӏватӏ. Быджь Амир йчпалакӏгьи йуагӏахъа рбзазара, ртурых ахцӏараква гӏайырбитӏ. Ауи йынхараква рыхв рыцӏагьи йаланархӏитӏ.